Dâri dimma, Ka'? Ta' langkong, Nak. Jhâ' pas ka'-kaka'an, ta' patot sakalè rassana. Iyâ ta' arapa makè ta' patot. Jhâ' rèng engko' kèng ngormat. Abânjâ'. Mon apolong bân orèng ghi' ta' kennal, bân ghi' ta' ètemmo towa ngodâna, jhâ' pa'-masalpa' ngolok kaka'. Parasa'an. La, la ta' ro-karowan ongghu. Sè pas madheddheng ta' endâ' èolok kaka'. Dhâddhi engko' ta' mènta pesan mora, la. Dhuli kabâlâ apa mara parlona. Dâ' iyâ, Nak. Engko' andi' ana'. Lakon. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semuanya? Semoga kalian semua sehat selalu dan semoga diberi kelancaran rezekinya. Amin, amin, amin. Nah, untuk seperti biasa, jangan lupa untuk tekan tombol subscribe dan aktifkan lonceng notifikasinya agar kalian tidak ketinggalan video-video terbaru di channel ini. Bân untuk satèya engko' ngambil bahasa Madhurâ, karena sè reaction engko' satèya videona orèng Madhurâ atau videona channel Madhurâ, channel Mata Pena. Sè dimma engko' lebur ka channel rèya, polana bânnya' hikmah atau kalocowan-kalocowan sè bisa èkala' neng è channel rèya. Oke, seperti apa videonya? Kita simak bersama-sama. Ya, kanca-kanca Madhurâ'ân kabbhi, ya, mon ta' suka, ya, ta' usah tonton aja, ya. Ya, mon suka, ta' arapa makè nonton aja, ya. Oke, mayu langsung tengok videonya, kayak apa. Oke, dâ' kanca, è dinna' judul videona Gendeng Part 1. Oke, apa isèna? Ayo, tengok, bareng-bareng, ayo, tengok. È dinna' Mat Tinggal bân Belmawi. Pon seru, ya, pon seru, ya. Dâ' mon ya, kana'? Dhâddhi, Mat. Mellè apa? Hah? Mellè, ya? Ko' dâ' na' bânnè mellè mènta, Rut? Guh, kan bilâ kakè alih profesi dhâddhi buru maèn, Mat? Jhâ' dhân-bâdhân, Rut. Dhâggi' pangkennèng lorga èlana kalambhina kakè warè. Ora kakè ta' tao, ya. Sè bâdâ tuku, sè bâdâ mor lèkèr, ya. Bân arèna harus nyetor roko' ka engko' kan satèpa. Ngèdhing. Ternyata è dinna' Mat Tinggal dhâddhi bajingan tengngèn. Iyâ, Mat, iyâ, Mat. Tapè toro'aghi ghâllu. Adâ' sè udah pa-ngètè. Oh. Lah, kok mon ajhâlin video rèya kèna gila gede, Mat. Jadi, memang dia di sambil kok dia doang, dia. Ma' èberri' bi' kakè, Rut. Jhâ' la tao Mat Tinggal nga' juwa. Yâ, mon ta' èberri', tè, ta' pas sajân èyamok engko'. Jhâ' yâ' lè'èna kalambhi èparantas sè èpadhâddhengngè. Yâ, saporana ghina, Rut. Jhâ' tang ana' bânnè kèng ta' èburu. Kèng la ghun-pagghun ta' èjhâk. Oh, berarti dinna' rèya Bobin dhâddhi eppa'na Mat Tinggal. Agak jân seru ya, kena ya. Mon la pas enga' rè bânnè sapa sè todus? Pas engko'. Yâ, jhâ' karo asapora, Tèng. Ghântè'è kabellin roko'an. Jhâ' engko' adhâghâng. Mon pas èta-pènta bâriyâ bi' Mat Tinggal ta' pas rogi. Ghân bârâmpa arghâna roko'? Tello' duwâ'. Buh. Ma' cè' larang, Rut. Roko' apa pas ghân tello' duwâ' jiyâ? Sè biyasa, roko' na'-kana' ngodâ, Tèng. Sengaja lakar bi' engko' èberri' sè larang. Kèng la niyat sè mènta ghântè ka kakè. Yâ, kakè jiyâ bânnè kèng niyat èrampoghâ Mat Tinggal, Rut. Kèng kakè cè' niyat sè arampoghâ engko'. Kakè bunga ngoso Mat Tinggal. Yâ, rè. Engko' karo andi' jiyâ, Cong. Kalè budina mon bâdâ Mat Tinggal ta' mènta polè ka kakè, Rut. Mènta tolong jhâ' berri'aghi. Soro mènta ka engko' bhâi. Iyâ, Teng, dina ko' la bâdâ oca' dhi' kakè, Teng. Sakalangkong, Teng, yâ. Bapa'na Mat Tinggal alias Pudin dina alèso bân salaja kèna, yâ. Nah, jâ' ta' bâdâ adhâng, yâ. Kakè kèng. Oh, pala tinggal kemarin di Padang. Posang, Cong. Enjâ', Pa'. Mè' posanga? Yâ, tako' kèng posang rowa. Pola tadâ' molè sakalè. Oh, ya Allah, neng-nengnga. Yâ, toju' ghâllu. Ko' ghi' abhânta. Bâdâ roko'an, yâ? Teppa' ka sè lopot ongghu makè andi' ana'. Jhâ' soro toju' kèng èbâlâ'âna. Bânnè kèng èajhâk ngèng-dungèngan. Pas ghi' atanya roko'. Bâdâ ghenna' bân pi-kopina, Rèng. Bikin nomor lagi, kena. Bâdâ apa, Pa'? Kakè pas bilâ sè ambuwâ mellèng, Cong? Kakè atanya dâ' iyâ jiyâ, Pa'. Padâ bân ngarep bintang tèra' yang-sèyang. Ta' mungkin. Oke, asik. Mungkin Mat Tinggal mon teppa'an di ngarep ngan, iyâ, padâ bân ngarep bintang tèra' yang-sèyang, yâ. Yâ, bâdâ bhendherrâ iyâ sè. Jadi mah, sèngko' bân bâ'na bârâ' yâ tao jhâ' bintang la tèra' yang-sèyangan. Oke, lanjut. Iyâ. Ta' mungkin Mat Tinggal Adipati Timur lèkè 07 nyambu mellèng, Pa'. Ta' mellèng ta' jago, bosku. Allahu Akbar. Mara, Cong. Engko' la koy taremong bi' orèng. Polana ghulina kakè è lowar marogi ka orèng. Sapa sè narmong, jâ, Pa'? Mara kabâlâ ka engko', èntarana bi' engko'. Kèng pang-pelor ghâ' lèrna kalambhina, jâ. Jhâ' pas dâ' iyâ, Cong. Kakè kèng lakar la kalèro. La, Pa', la jhâ' ghi' paterros. Yâ, eppa'na pangètèk, kena. Tinggal. Eppa'na pangètèk. Adhu, jhâ' juwâ' mon kadhung malorok. Matan pas mon dulla. Apa polè orèng? Jhâ' rèng towana dhibi' bhâi patako'. Lo, ana'na kakè ro bâdâ è dimma, Lè'? Bâdâ è pondhuk. Arapa, Din? Adhu, pojhurâ ana'na kakè ghellem èpamondhuk, Lè'. Mon enga' tang ana' jhâ' kodhu mondhughâ. Jhâ' bi' engko' èsoro asakola madrasah kampongan lekkan ta' ghellem. Berarti Mat Tinggal terros ta' endâ' sakola, Din? Ta' endâ', Lè'. Karo lakon ka bârâ' ka tèmor bân kancana. Dulmawi. Adhu, jhâ' toro' jiyâ, Din. Engko' la segghut ngatèla' Mat Tinggal bân Dulmawi. Alakonè bânnèyan. Tako' dâlâ ètondhing bi' orèng. Bânnè kèng ètorot bi' engko', Lè'. Kèng dhâghârân ta' èjhâk. Èpangghâr marè. Ètaktaghi kalèng marè. Mara bherri' solusi. Pola èntarraghi ka dhukon, Din. Mènta'aghi aèng ana'na kakè malè ambu sè mellè. Ma' pas ka dhukon, Lè'. Pola kèng tadâ' jhâlân laèn polè, yâ. Abâ' engko' ngèdhing kabhâr Cong Celleng sè pas ambu mellèng juwâ. Kèng ollèna èdhukonaghi, kowa. Coba tinggal ada harus kena. Tidak tahu dia. Maè ka' sè ngarang, tako' dâlâ kamalaman. Oke, maè, Lè'. Ghâlânon. Is. Bâdâ ta' kalèbun marlèkèna itu koinna. Larian nih, Bang, gede makin gede. Amoy ropana. Mari maso'. Dâri dimma, Ka'? Ta' langkong, Na'. Jhâ' pas ka'-kaka'an, ta' patot sakalè rassana. Iyâ ta' arapa makè ta' patot. Jhâ' rèng engko' kèng ngormat. Abânjâ'. Mon apolong bân orèng ghi' ta' kennal, bân ghi' ta' ètemmo towa ngodâna, jhâ' pa'-masalpa' ngolok kaka'. Parasa'an. La, la ta' ro-karowan ongghu. Sè pas madheddheng ta' endâ' èolok kaka'. Iyâ, dinah engko' ta' mènta pesan mora, la. Dhuli kabâlâ apa mara parlona. Dâ' iyâ, Na'. Engko' andi' ana'. Lakon karo lako matodus ka engko'. Oke ya, untuk video saya sampai di sini dulu. Karena juga judul video ya, video terbaru mengenai Gendeng part 1. Oke, untuk selanjutnya kita bisa lanjut boleh part 2 di sini kok. Ya, kalau bagi kalian tapi saya akan mau videonya ke sekolahnya, terutama ke aktivis-aktivis Matabena, agak aktor-aktor Matabena, terutama ke Ibu Merlete, Matinggal, Dul Maul, Sirut, bân Putin. Sepora sè bânnya' karena videonya di sengko. Karena untuk reaction. Ya, ya, jangan kira view. Untuk menunjukkan videonya, ya, tak apa lah. Suka, yang tak suka, ya, tak usah tengok. Ya, untuk sembako, wassalamualaikum.